Федераци Канашӗнче Чӑваш Ен кунӗсем пуҫланчӗҫ. Ӗнер сенаторсем пирӗн республикӑн вӗрентӳ тытӑмӗн аталанӑвне тишкерчӗҫ, унӑн малашлӑх тӗллевӗсемпе паллашрӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов хутшӑнчӗ. Паян вӑл Мускаври тӗлпулу пирки журналистсене каласа пачӗ. Раҫҫей парламенчӗн ҫӳлти палатин наука, вӗрентӳ, культура тата информаци политикин комитечӗн ларӑвӗнче вӗрентӳ саккунне мӗнле пурнӑҫа кӗртнине, мӗнле йывӑрлӑхсем пуррине, вӗсене мӗнле татса пама тӑрӑшнине пӑхса тухнӑ. Чи пӗрремӗш пысӑк хумхантаракан ыйту ӗнтӗ вӑл пире, паллах, ҫак ачасене шкул хыҫҫӑн шкулпа ҫыхӑннӑ занятисене йӗркелесе ярасси, ӑна тивӗҫлӗ таран укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси. Эпир калатпӑр ӗнтӗ дополнительное образование тесе ҫак шкул хыҫҫӑн шкул ҫумӗнче ачасене хӑйсен пултарулӑхне аталанма туса паракан сӑлтавсене, майсене туса парасси. Ку, паллах, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Каждый муниципалитет хӑйне май паянхи кун тӑрӑшса пырать, анчах та ҫак укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ҫавӑнпа та эпир тӑрататпӑр сӗнӳ, калатпӑр ӗнтӗ, республика шайӗнчен тата федераци шайӗнчен укҫа-тенкӗпе пулӑшмасассӑн, ҫак вертикале тупмасассӑн, механизмсене тупмасассӑн, ҫак ыйтӑва татса пама питӗ йывӑр тесе. Ҫавӑн пекех Мускавра учительсем хатӗрлес ыйтӑва та ҫивӗч ҫӗкленӗ. Ӗҫ укҫи ӳсет пулин те ҫамрӑксем ачасене вӗрентме хатӗр пулманни куҫкӗретех. Ку вара вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене самаях шухӑша ярать. Чи малтанах пире хумхантарать педагогика енӗпе ӗҫлекенсене, вӗрентекенсене шкула ӗҫлеме хатӗрлесси. Ҫавӑнпа та эпир сӗнӳ тӑратрӑмӑр ӗнтӗ пулас учительсене, пулас вӗрентекенсене ытларах шкулта хатӗрлесе, вӗсене ачасемпе ҫыхӑнтарса, опытлӑ учительсемпе ҫыхӑнтарса пӗрле шкулра ӗҫлеме хатӗрлесси. Техникум, училищӗсен ҫурчӗсем унти оборудованисем кивелнине те уҫҫӑнах калама тивет. Кунта та укҫа-тенкӗсӗр пысӑк утӑмсем тума ҫук. Пӗлетӗр ӗнтӗ, нумай ҫул хушши ҫак техникумсенче, училищӗсенче укҫа-тенкӗ ҫитменнипе вӗсен пуянлӑхӗ, вӗсен ҫурт-йӗрӗсем хавшаса кайнӑ. 80% таран вӗсен паянхи пӗтӗм япалисем кивелнӗ. Ҫавӑнпа та кунта капитал енпе ремонтсем тумалли, оборудовани илмелли тӗллевсем питӗ нумай. Укҫа-тенкӗ ҫитменнипе республика пур ыйтӑва та паян татса параймасть. Владимир Иванов Федераци Канашлӑвӗнче пирӗн сӗнӳсене шута илессе ҫирӗппӗн шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.